Ҳтәылаҿы имаҷымкәа ахҭысқәа ҟалахьеит ауаҩы иаалырҟьаны ахәышәтәырҭаҿы даннаргалак, иԥсы аиқәырхаразы иларҵо ашьа анрымам. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа рзы ахәышәтәырҭақәа ирымазароуп ашьа ахьеизырго абанкқәа. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа иажәақәа рыла, иҟаӡам иҷыдоу аҳәынҭқарратә программа адонорцәа радԥхьаларазы. Аха ашьеилатәара азҵаара ҳара ҳзы еснагь азҿлымҳара амоуп. Речь идёт о экстренных ситуациях. Это прежде всего в экстренной хирургии, в экстренной акушерской гинекологии, то есть в тех ситуациях, когда для спасения жизни больного необходимо переливать кровь или его компоненты. Поэтому для нас это имеет стратегическое значение. Ашьалаҵара зҭаху ачымазаҩ лассы ицхраауеит уи иҭынхацәа, аха иҟалалоит ауаҩы шамахамзар иуԥымло ашьагәыԥ анимоу. Усҟан ауп ианадҵаало ашьеизгарҭатә банк, уаҟа ирҭаху ашьагәыԥ аныҟам, ауааԥсыра рҭелқәа рахь алаҳәарақәа рышьҭуеит ацхырааразы. Ҭамаз Ҵахнакиа иажәақәа рыла, ауааԥсыра ршьа арҭартә еиԥш агәаҳәара роурц азы асоциалтә льготақәа рзаԥҵатәуп. Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа аҟны ашьеизгарҭатә ҭыԥ хада еиҿкаан 2005 шықәсазы. Ашьеизгарҭатә ҭыԥ ахаҭарнак Инга Шьакаиа иазгәалҭеит, ауааԥсыра ршьа аҭара ианнеиуа, урҭ ранализқәа шырго еиуеиԥшым аҿкытә чымазарақәа рцәа иалоу иаламоу аилкааразы. Лара убасгьы иазгәалҭеит, ҳуааԥсыра зықьҩык рахьынтә 33-ҩык роуп зшьа азҭо. Урҭ рхыԥхьаӡара аизырҳаразы лассы дара ирзеиҿкаалатәуп адонортә цхыраара ахықәкы атәы зҳәо еиуеиԥшым атренингқәа. Аԥсны аҿатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Алиас Аҩӡба иазгәеиҭеит, реилак аҟны имаҷымкәа аҿар ашьеизгарҭатә ҭыԥ хада аҟны ршьа шарҭо, урҭ рхыԥхьаӡара есышықәса ишацло. Рашәарамза 14 Жәларбжьаратәи адонорцәа рымш аҽны, асааҭ 11 рзы Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа ашьеизгарҭатә ҭыԥ хада аҟны имҩаԥгахоит «Шьак ауп иҳалоу» захьӡу акциа. 18 шықәса инадыркны 55 шықәсанӡа згәы бзиоу ауааԥсыра зегьы ирымоуп алшара ршьа арҭарц. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.